Pasian ukna om kha kei leng Pasian gam sungah kiom lo hi ei. Tua hi ziau mate. Tua hi takteh Pasian ukna sung, Pasian gam sungah i om nop leh a tungah hoih lo hi a cih peuhmah i sukkhak loh ding thupi hi. Amen. Topan hong maisak ci mawkmawk kei un. Mi gen hi, Topan hong maisak takpi hiam? Amen. Amen. Tua hi ve, i sih ciang maw, vantung tung ding hi hang i kicih ngeingai, i kihehnepna hi ei. Paul in tua pen bang ci hiam cih leh i lametna hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Jesu nungzuih ding kuamah thadah kei un ci hi. Na zui un, ni tawp ni ciangin thukhen ding ahih leh i Topa Jesu hi. Nidangin tuu bangin, mite cih bangin gamta hi Jesu. Ahi zongin hun nunung ni ciang, thukhen ni ciangin humpi bangin hong hangsan ding hi ci mawk hi. Tu laitak hehpihna tawh hong pia hi. Ahi zongin thukhen ni takteh humpi hangsan gilo bangin hong gilo ding hi ci mawk hi. Tua ni ciang a manin thu hong khen ding cihna hi. Denin siapa in ah Lai Siangtho hong simpih in ah, hih i pumpi pen bang ci ahi? Pasian inn, Pasian biakbuk, Pasian tenna hi. Mihing a bawl limlim zong maw, hih leitungah Pasian pen kha ahih manin, leitung pen muh theih lawn theih ahih manin, tua kha in thakhat thu in leitung ah na hong sem thei lo hi. Khat veivei huih nung danin pai thei hi. Ahi hang Pasian in leitung pen vantung danin na sem thei lo ahih manin, na a sep theih nadinga mihing hong bawl in ah Pasian pen kha hi. Tua kha pen a sungah, mihing sungah hong omin, tua panin na hong semin, mite in Pasian a muh nadingin hih pumpi Topan zang hi. Guai, na pumpi uh lawng unla, ka pumpi Topan zang hi ci vo. Banga zang ahi? Pasian a muh theih nading uh a i pumpi Topan zang hi. Mihing pian ma-in, mihing a bawl ma-in Pasian in singkung lopa bawl hi. Pasian singkung sungah om in ah, makeng kung khawng, hai kung khawng pai luanluan cih bang na za ngei uh hia? Lai Siangtho sungah om hia? Om lo. Pasian in a bawlsa khempeuh sungah mawk om lo hi. Na inn nunga singkung khawng, inn mai khawng ding lianluan le zingsang na thawhteh na lau dia. Pasian in na khempeuh hih thei ciang maw, hai hih sam lo ahi ve. En mel Topa khawng sawl a, mailam khawng koih zel, nunglam khawng koih zel, i kin luat takteh i nunglam ah i koih zel ve i Topa bang maw. An khawng mah i gilkial lua leh lungdam zaw i koh man lopi, i Topa i nunglam i koih ziau ve. Phawk nawn lo, gilkial lua hap suk mang maw, tawh ne mang. Ka theih tam mahmah i pawlpi mite. An ne nong sap uh ciang thunget ding bek hong ngak leute ut kai ve. Nung na hap pahpah, tua dan ni lo. Tua pen bang hiam cih leh ko hong paisiate na, aw, hih innkuan in an nek ciang lungdam ko ngei lo hi ding hi ci. Kithei lian mawk ahi ve. Thu pen lungdam ko a, thu ngen a, thupha pia an i nek ding thupi hi. Amen. Tui nangawn i dawn takteh thu na ngen ngaungau kei zong, Topa hong piaksa hi ci, na lungsim sungah Topa lungdam hi ci na dawn ding. Amen. Tua i gen kammalte zong na zak theihna bil pen a za lo tampi tak om ahih cianga na lungdam theih ding thupi hi. Tua na mai uah ding pa na muh theih uh zong na lungdam theih ding thupi hi. I puanvom silh lam, a kang silh lam na theih uh pen khuamu hi uh teh. Mu kei le uh teh mu lo ding na uh cia maw? Amen. Lungdam ding hiang. Topa tung lungdam koko ding hiang. Pasian pen kha ahih manin thakhat thu in mite muh theih na sem thei lo a, ahi hang a sep theih nadingin mihing hong bawlin mihing sungah lut nuam hi. Mihing sung lut nuamin mihing sung panin na hong sem nuam hi. Tua ahih manin hih pen lim phatakin na hahsiang unla na kem un ci hi. Mihingte zong maw, a siangtho le a siangtho lo kiom hi. Mawza uihpipi khawng, khedap uihpipi khawng a bulhbulh zo om ahi ve. Kei bang tua dan a ngap lo kai ve. Ci nin lua, ihmu thei lo napi in ihmu teitei ci zong om lai ve pawlkhat, kisil nuam tuan lo. Kei bang bang kingah lo, tho lian a ihmu thei keng ei, ka om nuam kei, ka ci thak kei ci, kisil lian kei, zingsang ka kisil khit hang. A tui baihsa om Topa in hong pia, amen. A lum deih maw, vot deih maw, kihong thei. Ut mahmah lo tu kekai maw, lum kekai maw. Topan i hah siang ding deih. Halleluiah. Na giate kia kisil zelzel in nam thithit te kici vo. Tui baih mahmah om kim lai pen ut mahmah lo mawk hiang. Pumpi siangtho ding zong Topan deih hi ei. Halleluiah. Amen. Namtui leng maw, i gei-a omte maw, nuamsa hi ve. Namsia leng a lehlam khawng na nganga mawk hi ve. Kei bang nunglam khatah bang thu thei ka hiam, ka innkuan uh ah bang ahi, i zawngtahte a tangte, tuate tawh bang teng hiam khat ka kan uh pen, ka innkuan un zong namsia kisam ahi ve uh aw. Khat le khat namsia kisam ahi e. Namsia luate kici mai, zun ta leng la nam, paipai na nam mang e. Tua a nam litlit khawng pawh kidui zen viau. Ahi zong tunin Topa siangtho nang deih hi. Bang hang hiam cih leh amah i sungah teng in ah mite muh theih dingin hong om nuam hi. Gentehna in ah inn khat i lei ding takteh, i kawm ding takteh apartment ahi zongin ah, nin mahmah ding. Ko bang ka inn uh ka lei lai a lu in mi kuamah om lo, om lo zawh sawt luai cia maw. Vui kai ken nin lua. Tua nin pia phamawh kei a om lel ning e kici thei lo hi ve. Kisiangtho ahi cia, amen. Tua nangawn pia Pasian za a kisiang hi lo hi ei. Tua nangawn Pasian za a kisiang hi lo. Ki-om thei lo, mi kicial, sum le pai tawh kicial in, tansing i kibawlsak, tua nangawn a gimnam pen kithuak zo lo lai hi. Khat vei hihsak kik, tua dana thum vei bang i hih takteh mi om lo sawt ahih cianga na nin mahmah hi. Tunin zong Pasian thu tawh kisai lo na tampi a omna na pumpi thakhat thu-in a siang ding na sak le siang dek lo hi ei. Nipi sima i khuahkhuah kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Pasian kammal nisima sima i khuahkhuah kul hi. Tua ciangin Topa nuamsa bek pan hi. Kha Siangtho i cih pen siangtho hi ei. Tua hanga Kha Siangtho kici hi. Tanglai-in Kha kici, Pasian Kha kici. Ahi zongin hih thuciam thak hong tun takteh Kha Siangtho kici. A kibang lo maw? Kibang hi. Ahi zong Topan i siangtho ding deih. I nuntak, i gamtat, i kampau, i khuahek, i ngaihsut. Min inn khat lei le pum heh pong mawk cih khawng pen i pawlpi sung om lo ding thupi hi. Nang leipih sa mawk na hiam? Nang piakpih sa mawk na hiam? Mi mawtaw hoih khat tuak le ngap keng ci pong mawk, nang ngap mana kuan lei a? Nang kuan hong dong a hia? Amen. Hih teng a i sim ve, hazatna zong bang ci ahi? Dawimangpa kiang pan ahih manin tuate tawh kipia lun ci ngiat hi. Hazatna na neih leh tua pen na sungah kha nin om cihna hi. Ahi a leh Kha Siangtho in hong haza lo hi ei. I khantoh ding deih ve. Inn hoih na neih ding deih ve Kha Siangtho in. Na pil ding deih, na siam ding, na hauh ding, nop na sak ding deih ve. Mi khat lai pil pian leh, en phot leng ahi ve. Bangmah ciang tung kente ci pong mawk. O pil ahi leh lungdam hang ei, manta. Ei heh nading zong om lo. Ei sup luat nading zong om lo pi e. I sup loh nading pipite kiheh pong in, ahi hang i met nading ciang ut mahmah lo, kisiangtho nuam lo hi. Siangtho leng i met nading tam mahmah hi. Zu ne kei lehte kimet mahmah hi aw. Zukham a mawk papau cih khawng om se nawn lo. Mite in hong hua cih om se nawn lo. I kam khawng muam suk muam toh om kei leh kuaman nin luateh na muam mahmah, zadaing na cilsiatna mah i nang hawh nawn ken a ci kawm om se lo. Mi in a hawh leng zong bangmah hih lo i cia, siangtho i cianga tusuk i ciah ciang zong i tutna khawng na nam thutthut nawn lo hi. Halleluiah. A nam le zong zi muai maw? Amen. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho zong tua bangmah in ah i sungah a om theih nadingin sianthona hong kal hi. Mihing nangawn in mi inn a i hawhteh tua inn mahmah a dai len buk uh ka zun thak ngawn ka thadah i ci hun om ahi ve. No bel buai lua na cia na hah man lo maw? I hong pai tak ciangah kitu thei lo. Khap dawk kei ve, bang khap teng hiam kithei lo. Tua hi ciangah nuam kisa lo in, kitu ngam lo in, ki-ip kei kai a kiciah kik thei. Tua pen mihing hi lai hi. Tua hi leh i Pasian i Kha, a siangtho Kha hi leh Ut bangbang ne-in, ut bangbang pau ziahziah lelin, ut dandanin om leng i sungah a om thei mah diam? Piangthak khin nangawn ing e, ahi hang ka pianthak hangin ka tuak ka zu pen phiat zo nai kei, Topa ngitna bel maw, lamdang ko a dingin zu ka nek hang hong it. A taktakin sisan tawh hong lei ahi aw na pumpi zong. Na nuntakna kha bek hi lo hi maw? Na pumpi a vekpi a sisan tawh hong lei ve. Ama neihsa ve Pasian a. Inn khat na lei takte a zuakten khan khat ka zuak keng cileh na buai dia. Inn khan khan li om ding. Khan thum ci ni, tamzaw a neite khan thum. Inn khan khan thum pen khan khat bel zuak kei ning, khan nih zuak ning ei, na lei dia. Na lei uh dia. Parking bel thum om inah mawtaw koihna. Khat pen bel ko koih zel nuam ung, van koih nuam ung inah. Parking mawtaw buk pen nih tatna pen bek zuak ding inn tawh. Na lei uh dia. Hei, Pasian Kha Siangtho zong tua bang lian hi. Inn zuak unla, na sutpi aw inn lam bang hileh. Sutpi kinei ven maw, khuam golpi tak inn laizangah. Hih khuam peuhmah pen ka pa khang ka pu khang a kipan ko ka gam uh hi inah. Pawlkhat bangin a zu nek khawng e, a gamtat hoih loh khawng, git loh khawng pen ko khang maw tua ci ngiat ci pong maw kisai lo. Inn sutpi khat nih hih pen ka pu khang a kipan ko a hi inah, ka pu ka pa kei ka gam luah uh hi inah. Hih sutpi zuak lo ding, hih inn a dang khempeuh zuak. Thukim a kilei ci ni ei. Sutpi neipa in tua sutpi ah sa uih poh, puan uih poh, puan sia poh, a gimnam sa poh kha inah hong nusia den kei leh tua inn sungah mi om thei dia? A leisa hiang om thei dia? A leisa hiang om thei dia? Tua tawh kibang hi ei Kha Siangtho zong. Hong lei mah e Topa na sisan tawh. Ahi hang en hong lei khit takteh nidanga i gamteng khai mawk hi ve, i zawl khawngah vok bah ni cih khawngah khai phei i lukhu. Uino suah ni, vok suah ni, bangzah pha, tua phei tengah sa khawng khai, sakeu khawng khai, na utut khai. Tunin tua bang lianin tapidawten i nuntakna sungah, i sungah khai thei khai mawh kikhai-in Kha Siangtho om nuam lo hi. Ninsa hi. Gupkhiatna pen baih mahmah tawh kibang napin haksa mahmah hi. Gupna thu pen baih mahmah tawh kibang napin ngaihsun kibang, Lai Siangtho i sim takteh hamsa mahmah hi. Nungzuiten zong hamsa sa mahmah in a gen uh takteh ka genkhial uh leh Topa hong maisak uh ci den uh hi. Lungdamna thu. Tuhun lungdamna thu gen le nungzuite lungdamna thu gen kibang lo. Nungzuipite nah thakhat thu in a mitkha uh a kibawlin mu lianlian ahih manin na mawhna kisik o. Na kisik kik kei leh hell tung ni ci a kici setset uh hi. Tun kici kha leng tu laitak Paul in pawlpi khatah pastor sem leh kuamah ngah lo ding hi tuhunah. Hih pastor pa gilo lua ci ding uh hi. Peter in pastor sem leh tuhunah kuamah pawlpi mi ngah lo ding hi. Tapidawte i kisit kikul hi tun. Na zaknop bek hong kigen takteh lungkim a na om leh tua pen lam hong pialpih hi ta hi. Na zaknop loh hangin Pasian kammal tawh kituah leh aw hi mawk maw, kei kipuah ning ei na cih theih leh tua pen Topa ukna sungah om hi panteh. Halleluiah. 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 Tua ahih manin sianthona kisam lo maw? Kinaksap lua hi. Mukpau, kampau, khuaheh, thungen, thunget nangawn maw? Biakbuk a thunget le a pualam a thunget kibang lo ahi aw. Na theih ding uh. Pawlpi ah Kha Siangtho in ah pawlpi ah mi a hopih takteh pawlpi ah a hopihte pen vanglian ngiat ahi ve. Ahi hang mimal ah pualam ah a hopih takteh tua pen a mawkmawk hi ta hi ve. Nuntak pak nang. Ahi hang pawlpi hong hopih takteh maw, tua pen tawntung kimang ding bek hopih ahi ve Topa'n. Hopihna zong nam tampi om maw? Kei bang na lianpi sep ding takteh Topa hong hopihna pen A aw a za ngiat kai ve ka sung pan. A aw a za ngiat. Thawngkim ci hong sam masa ngiat. A nungta Pasian na hi leng hopih o ci lian kai ve ken. Ahi hang hong kisam khempeuh maw, Pasian kiang pan hi lo hi. Khatvei zan khat hong kiphong hi. A nungta Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian kiang pan na hiam? Ka pu Thang Nok Pasian na hiam ci ngau kai ve ken. Na hih leng hopih in ka cih leh hong hopih nawn lo hi. Ahi hang khat veivei hong hopih takteh, Thawngkim hong cih takteh, a nungta Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, ka pu Thang Nok hi Pasian na hiam ka cih takteh, hi mah ing. Tu-in tua sem ding India mission bang Topa hong hopih ngiat ahi ve. Topa hong hopih ngiat. A aw a za set kai ve. Tua hi cianga Pasian hopihna pen a lianpi pawlpi tawh kisai a sep ding takteh a aw tawh hong hopihna. Ahi zongin a tuamtuam bang piang, bang thu bang la piang cihte pen hong om ding takteh a kammal simsim i ciah a kammal tawh hong hopih ahi ve. I lungsim pan hong theisak maw? A kammal tawh hong hopih. Tua hi cianga Pasian kammal tampi tak na sim lete maw, Pasian aw tampi kiza ahi ve. Ahi pen Pasian aw hi lo hi aw. Pasian kammal ahi. Simsim lete hih lian pen mah na lungsim ah pheksa hong pia lian e. Tua takteh, oh, Topan bang deih tam maw? Ngaihsun lete tua pan na ngaihsun hong pai zanzan ahi ve. Tua pen Kha Siangtho lamlahna kici ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho lam hong lahteh Lai Siangtho tawh hong lak bek ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Lai Siangtho i sim mah bangin a za ngai mite, i pawlpi mite, pawlpi mi lote, online pana za khate, kisit kik dih hiam? Topa ning nai ta hi. Topa ning nai ta hi. I Topa hong pai leh ei teng e, hih teng a cian lai ding maw? I Topa kia pai ding. Tuni in i kisittel ding thupi a. Tua pen Jesu in tua vankim lai-ah kei kiangah hong puakto ding Kha Siangtho na dahsak kei un ci hi. Tua Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Tua Kha Siangtho pen nunnemin ama deih danin i kampau loh ciang, i nuntak loh ciang, i gamtat loh ciang Kha Siangtho dah in hong ma hi. Leitung pau le hong ma hi. Mangpau in divorce. Hong ma hi. Pasian in Israel mite a tawntungin kong it ding hi a cih hang ma zel ahi aw. Tua ciang Lai Siangtho khat bek mante ta kei unla a vekpi in sang khin un ci. Jesu min tawh hanthawn ing. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ahi hang ma napi in a mawhna uh a kisik kik takte bang ci? Note kong ma napi in kong hua mahmah a, zong kong it nawn kei a, ka heh suak mahmah napi in tu-in na kisik kikna uh ka muh takteh ka lungdam kik ahih manin note kong tenpih kik ding hi ci leuleu hi. Topa in i khiat le zong mawhmaina ngen leng Topa in mawhna hong maisak zo lua hi. Amen. Dena siapa in hong gen mah bangin kithat lecin mawhmaina na nget lam ding om lo hi. Lauhuai mahmah hi. Inn tung sang panin kiasuk lete guk ngai na ci hang mawhmai nading ngen man lo ding na hi ciang mawhmai man lo hi. Mawhmaite bek vantung kipuak ahi aw. Mawhna maite bek vantung kipuak ahi. Mawhna maite bek kitunna hi vantung maw? Bang hang? Jesu pen a sihna pen mawhmaisakpa ci kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna i mai tak ciangin mawh nei lote tunna hi. Tunin tua din Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 20, a neu 22. Sim dih ni ei. Johan a lian 20, a neu 21 pan sim ni maw taw. 21, 22, 23. Johan a lian 20. Jesu a thawhkik ciangin ah nungzuite tawh kimuh takteh Jesu in nungzuite tungah a genna hi maw? A hopihna. Simkhawm ni ei. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, note in nopna ngah ta un. Pa in kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi, ci-in vaikhak leuleu hi. Tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga, Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak uh leh amaute mawhna a mai hi dinga, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai lo hi ding hi, a ci hi. A neu 22na ah, tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga, ci-in a hu sang ci mawk hi Jesu in. Cihnopna, Jesu in nungzuite ci-in mut hi. Amen. Mut hi Jesu in. Adam zong a bawl lai-in, mipa zong a bawl lai-in, ci-in a hu sang hi Pasian in. Tua khit ciangin a nungta piangthak mi teng suak uh hi nungzuite. Amen. Piangthak litlit ta uh hi. Tua ciangin Jesu in Kha Siangtho na sang un ci-in khatvei vaikhak lai hi. Tua ahih manin Kha Siangtho pen i Pa Pasian kiang pan hong pai hi a, Jesu in nang le kei a dia hong ngetsak ngiat hi. Johan a lian 14na sungah ci hi. Note a ding Pa kiangah ka pai ding a, Huhpa Kha Siangtho no a dingin ka ngen ding ci mawk hi. Kong ngetsak ding, tua in note tawntungin hong ompih ding hi ci hi. A thu na mang un ci. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho thu a mang ding Topa'n thupha pia ta hen. Kha Siangtho thu mang ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin Jesu in hih naupangte kiko kei leh suangte kiko ding hiam ci. Pasian in suang tawh mite thu gen nuam lo hi. Tunin na sung panin nang tawh thu gen nuam ta hi. Na kam zangin thu gen nuam a, na omdan, na khawldan zangin amah lim kilangsak nuam ta hi. Tunin tua dingin Kha Siangtho in nang hong zang ta hen. Kha Siangtho i sungah om leh mite in hong muh teh Topa muh bang ding hi. Mosi zong Israel mite muh takteh Pasian bang hi lo maw ci maw, lau uh hi. Tunin Kha Siangtho tawh kidim leteh, piangthak nai lote in hong muh leh pianthak loh phamawh zah dongin amaute hong kiling ding a, hong kisat ding hi. Thu hong kan ding hi. Tu-in piangthak nai lo, dawi biate ahi lo, tapidaw sungah piangthak nai lote hong muh takteh, ei pen Pasian limdan na om loin amau bang hehheh zaw lai hi. Hong muh takteh lungkim lo uh hi ve. A taktak hong muh takteh Pasian a muh ding thupi hi. A lungdam ding uh thupi hi. Itna ngah ding uh thupi hi. Tua pen bang hiam cih leh Pasian gam ki-ukna, Pasian i ukna sungah a om mite i nuntak zia, khawl zia hi. Tua pen mite tungah kilangkhia ding a Topa in hong deih ngiat hi. Kha Siangtho in na sung pan na hong sem ta hen. Kha Siangtho in na sung pan na hong sem ta hen. Na gei-ate kiang tuni a kipanin Kha Siangtho in na hong sem hen la Pasian tawh kisun ta in na kici vo. Amen, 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 amen. Khai leh i vekpi in ki-ap ni, dingto ni. Kha Siangtho aw, ka sungah hong teng in. Kha Siangtho aw, na deihna bang nuntakpih in. Ka kampau hong hilh in. Ka gamtat ding hong hilh in. Ka omzia ding hong hilh in. Na cih theih bangin Kha Siangtho tungah kiko in thu ngen dih hiang. Ho raka sheka rama mami kete le pora papa. Ho raka sheke karamona mi kete le papa papa mama mama. Ho raka sheke karamona mi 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 kete le pe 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 pe. Haraka shika rapora. Haraka shika rapora. Kha Siangtho aw, kampau dan hong hilh in. Kha Siangtho aw, kampau dan hong hilh in. Kha Siangtho aw, mite tawh ka kiho dan ding hong hilh in. Kha Siangtho aw, ka gamtat ka khuahek dan ding hong hilh in. Kha Siangtho aw, na zia na tong bangin tonpih in. Kha Siangtho aw, nangma deihna hong telsak in. Kha Siangtho aw, na ut dan hong utsak in. Kha Siangtho aw, na duh dan teng duhsak in. Kha Siangtho aw, nangma zia le tong hong puasak ngiat inla, Pasian a sun ding, Jesu nungzuipa, Jesu a sun dingin hong bawl ta in. Ho raka shika rama mama mama. Tunin a deihte tungah tua thu tung ta hen. Tunin a deihte tungah tua thupha tung ngiat henla, a innkuan sung kizel ngiat ta hen. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Ho raka shika ta ta ta. Nga raka shika ta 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 ta. Ho raka shika rapora pekeke. Ho raka shika. Topa Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Tunin na tate nong thuhilh, na tate nong kamhilhnate hangin lungdam ung. na deihna bangin nuntak theihna, lungsim puakzia, ngaihsutzia, kampauzia, omdan khawldan, nek le dawna kipan, aw Topa, ka nuntakna ngiat un nangmah hong sun dingin Kha Siangtho kiangah ka ki-ap ngiat uh hi. Kha Siangtho, nangmah in na belhawmte tungah, aw, a siangtho dingin sianthona hong guan inla, nangmah in na sathau a dim a letin kote sung guang ta in. Neltakin na min le gam a ding hong zang ta in. A neu pen pan a lian pen dong Kha Siangtho nangmah i mainawt dingin thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam lua ung ei, tuni hih ciang nong gualzawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. Ka neih lai dingte uh zong Topa nong gualzawhpih ding lunggulhna tawh thu kong ngen uh hi. Tu-in Topa, nong piaksa nek le dawnte zangkhawm ding ka hih manun, ka nek uh ciangin cidamna hong hisak inla, a gim a tawl khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Lungdam thu ko-in Jesu Khazih min tawh ka nek ka dawn khawm uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen aw.